بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Ko woɓɓe innata, kañum si tawii jemmaaje 10 sakkitore ɗen e suumayee on naati, ɓe juuloytaa taraawih. Ɓe yahay qiyamul layli on jemma, kon ko innetee at-tahajjud, ko ɗum ɗoo woni ko ɓe yahanta. Kono taraawih on, ɓe wattaa ɗum ɗon. Woɓɓe e maɓɓe inna haray tabitaali e binndi waɗugol taraawih, waɗa qiyamul layli, haray kamɓe on ɓe wattaa ɗum ɗan. Haray ko honɗum sugu ɓen ɗoo wi'antee? En innay Allaahu yo yurme en yurmeeɓe, yo o lontinan en en fof ko ɓuri e moƴƴude. Sabu non goɗɗo, si Allaahu haɗii mo waɗude moƴƴere, haray yo wullu hoore makko. On tigi si o innii kanko o juulataa taraawih, haray ko moƴƴere nde o haɗi hoore makko non. Allaahu harminaa e dow makko juulugol taraawih. Allaahu harminaa e dow makko juulugol qiyamul layl maa ɗum tahajjud. Allaahu haɗaali mo hay e huunde e muuɗum. Kanko non si o haɗitike, ka o heɓaynoo baraaji e moƴƴere, ɗum haray ko haanuɗo wullude hoore makko non. Ko sugu ɗum ɗon innetee alhirmaan. On tigi hino waawi wonde hala o waɗata taraawih on, kono ko ɓay o hettanaaki, maa ɗum o faala fowtaade on waktu ɗon, o immoyoo jemma, o hara himo softi moƴƴa, o juula, hara ko ɗon o ɓuri softude, o jannga moƴƴa, o juutina julde makko nden. On tigi no waawi warrude non. Kono nde on tigi innata kañum ɗum ɗoo juulataake, hino harmi, waɗɗo ɗum ɗon haray ko bidaa o waɗi, haray sugu on ɗon dey ko damal moƴƴere woni ko o haɗi hoore makko, haray ko kanko woni faɗuɗo on. Yahooɓe juuloya taraawih ɓen, yiltoo waɗoya qiyamul layli, maa ɗum juula ka muuɗum, ɓen ɗon on haray hiɓe tamƴinanaa moƴƴere mawnde. Haray non fii hawtindirgol taraawih e qiyamul layl, mbela ɗum hino shar'inaa maa shar'inaaka? Hino shar'inaa ka binndi. Ko haɗuɗo ɗum lanndetee, ko honɗum woni dalil haɗuɗo ɗum? Haray binndi ɗin, en ndaaray taskoɗen wonndema ɗi happanaali juulugol jemma limoore. Ɗi happanaali juulugol jemma zamaanu, woni ko o saa'a ɗoo, ko ka fuɗɗoode jemma, maa ɗum ka hakkunde, maa ɗum ka sakkitoode, ko ɗum ɗon tun woni ko juuletee. Happaaka. Haray ɗin binndi arɗi e juulugol jemma ko mutlaqa, ko ɓe innata kon ka usulul fiqhi al mutlaq, woni huunde nde tonngaaka, hara hay e huunde happaaka e muuɗum, ko non ɗi ardi. Haray on tigi non, si tawii himo faalaa ɗoftaade binndi ɗin, o happataa kanko kadi hay e huunde. O innataa kanko, ko o saa'i ɗoo tun juuletee, o saa'i ɗaa juulataake. Si o innii o saa'i ɗaa juulataake, en lanndoto mo ko honto e binndi ɗin ka ɗum ɗon harminaa woni. Allaahu daali, "Walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyama." Ɓen waalooɓe, hara hiɓe juulana jooma maɓɓe, hiɓe sujja. Haray Allaahu daalaali wonndema ka ka fuɗɗoode jemma tun, maa ɗum ko jemma on ɗaa tun, si tawii jemma on feccoyi ɓe juulata. Maa ɗum awa haray si tawii ka ka sappooje, ka ka noogayje arane ka suumayee ko o waktu ɗoo, si tawii ka ka sappooje sakkitore ko o waktu ɗaa, ɗum ɗon fof wi'aaka. Allaahu daali tun, "Yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyama." O daali kadi, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay leyli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak." Wonndema hino woodi, Allaahu no anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe immotono ko ɓatti tataɓe ɗiɗi jemma on, nde wonde hara ɓe juula. Wano non kadi nde wonde hak feccere nden fof, nde wonde tataɓal ngal woni ko ɓe juulaynoo. Innaaka ko ka fuɗɗoode maa, ka sakkitoode maa, ka hakkunde. Awa haray dame muuɗum ko ko yaaji. "Tatajafa junubuhum anil madaji, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a." Haray kamɓe on, "kanu qalilan min al-layli ma yahja'un." Innaaka haray ka ka fuɗɗoode ɗoo tun maa ka ka sakkitoode. On tigi si o inni kanko o juulataa si wanaa ka sakkitoode, awa kanko e ko o suɓii. Kono non wata o harminan hedditiiɓe ɓen juulugol ka fuɗɗoode jemma. Wata o harmin taraawih. Ma o inna taraawih e ɗum ɗaa hawtindirtaake. Fii honɗun hatta ɗum hawtindiree? E hino le damal juulugol jemma hino uddita. Aaden on kono o townirta woo o ƴettirta. Si tawii himo waawi juulude ka fuɗɗoode jemma, woni ɓaawo geeƴe ɗen, o juula ɗon naafilo. O artoya kadi ka hakkunde jemma o juula. Ka sakkitoode jemma o juula. Ko kanko anndi, kono o waawiri woo o warrata. Si tawii non ka ka fuɗɗoode jemma tun o hettotoo, o waawataa immaade jemma juula, ka hakkunde jemma maa ka sakkitoode, awa yo juulu fewndo o hetti ɗon, fewndo o waawi ɗon kanko. Haray ɗum ɗon on damal muɗum koko yaaji, koko udditi. Kala on innuɗo ko o saa'i ɗo tun juuletee, lanndoto mo dalil makko. Innuɗo ɗum ɗo e ɗum ɗo hawtindirtaako, en lanndoto mo dalil makko. Sabu non binndi ɗin tonngaali, happaali e huunde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi ko ɓe janni en ko salaatul layli masna masna, julde jemma ko darɗe ɗiɗi ɗiɗi. Haray on tigi o innaaka ko darɗe ɗiɗi ka fuɗɗoode, darɗe ɗiɗi ka sakkitoode, maa ɗum ɗe fof ka fuɗɗoode maa ka sakkitoode. Haray ɗum ɗon on fof wi'aaka. Aaden on ko kanko anndi ko honno waawiri, ko honno o townirta, o juulira no o waawiri non. Haray non o annda kadi wondema, "Inna ahabbal a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla." Ko ɓura yiɗeede kon e golleeji ɗin ka Alla, ko ɗen golle duumiiɗe, hay si tawii ɗe fanɗii. Awa on tigi, si o duumike e darɗe ɗiɗi, darɗe nayi e nder jemma on, kono himo duumii e ɗum ɗon e hitaande nden fow, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ɗo o hittinta ɗo e suumayee tun, o inna o juulay jemma on fow e suumayee on, on tuma o taƴoo kadi ɓaawo suumayee on. Haray wanaa non woni no ɓuri, no yiɗiraa non. On tigi ko yo duumo e golle ɗen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kon ko ɓe juulaynoo jemma, wanaa suumayee tun ɓe juulaynoo goy. Wano ardiri non gaa e yumma Aisha radiyallahu anha, wondema ɓe ɓeydataano ka maɓɓe ɗon, haray woni ko ɓe faandi ka suudu maɓɓe kamɓe yumma Aisha radiyallahu anha, ɓe ɓeydataano e dow darɗe 11. Wanaa suumayee, wanaa ko wanaa suumayee. Ko ɗum ɗoo wonnoo ko ɓe juulaynoo ɗon ka maɓɓe. Awa haray en annday, awa juulugol jemma ngol wanaa ka suumayee on ɗoo tun. Ko ko inneten ɗoo tarawih e naafe, ɗum ɗoo wanaa ka suumayee tun haanaa waɗeede. Woni on tigi juula naafe jemma, wanaa ka suumayee tun. Innugol non waɗanay ɗum ɗon jama, ɗum ɗon ka suumayee tun. Sabu hino mari lasli. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wonayno ka juulirde, ɓe ufinoo ka jemmaaji 10 sakkitore e suumayee on. Haray sahaabaaɓe ɓen ɓe meeɗii arde, ɓe tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino naafa, ɓe jokkiti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe julni ɓe jama ka naafiilo balɗe ɗiɗi tati. On tuma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haɗiti yaltitanaali ɓe, fii wata ɗum ɗon farle e dow maɓɓe. Ɗum ɗon tindini awa haray hino dagoo ka jama waɗee e naafiilo si tawii ka suumayee, wano ɗum ɗon warrunoo non fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wano non kadi sahaabaaɓe ɓen faamirnoo, ko ɗum wonnoo si tawii Umar radiyallahu anhu, o mooɓindiri sahaabaaɓe ɓen e almaami gooto ka juulirde fewndo suumayee. Haray ɗum ɗon on hino mari lasli, mooɓondirgol waɗa jamaa ka juulugol naafe fewndo suumayee. Haray non on jamaa ɗon ɓay himo shar'ina. En anndi kadi saa'iiji ɗin happaaka, darɗe ɗen happaaka ka juulugol jemma, haray on jamaa ɗon ko kamɓe anndi ko honno ɓe organisirta julde maɓɓe nden. Si ɓe faalaa ɓe waɗa fow ka tarawih ɓaawo geeƴe, si ɓe faalaa ɓe waɗa fow ɓaawo jemma on fecci, si ɓe faalaa ɓe waɗa ka hakkunde jemma, ko kamɓe anndi ko honɗum yaadi e alhaaliiji maɓɓe ɗin, e organisation ji maɓɓe ɗin, haray ɗum ɗon hiɓe accida e muɗum. Damal muɗum hino yaaji, kala innuɗo ko nii tun ɓe warrata, ɓe waɗataa ɗum ɗaa, en lanndoto mo ko honɗum woni on dalil harminɗo ɗum ɗon. Si o addanii en, alhamdulillah. Si o addanaali en dalil on, haray yo o jogito konngol makko ngol ton. Ko konngol wondungol e dalil woni ko faalaɗen e ñaawooje meɗen ɗen, wanaa heɓɓitorgol nii tun, maa ɗum bidiingol yimɓe ɓen, maa ɗum faljina yimɓe ɓen, e dow hara on tigi o mahaaki e lasli, o mahaaki e ganndal feewungal, maa ɗum e faamu feewungu. Wallahu ta'ala a'lam.